Bore da, Matthew Matthias sef fan hyn. Dwi wedi cael gofyn cwestiwn bore yma, sut dwi'n newid tudalen Word mewn I dirlun? Nawr, y ffordd hawdd wrth gwrs I wneud e fel hyn, yw chi'n mynd lan I page layout, a chi'n mynd I orientation, a wedyn chi'n mynd I landscape, a mae fe newid e mewn I dirlun. Ond y cwestiwn hyn yn bach mwy cymhleth. Achos, os chi'n newid y tudalen mewn I dirlun, mae pob tudalen yn newid mewn I dirlun. So, beth o'n I eisiau wneud wedyn oedd ffeindio sut I newid un tudalen mewn I dirlun. Ac beth na I nawr yw wna'r tudalen hyn yn fach, a wedyn ai I insert blank page, insert blank page, insert blank page. Nawr chi'n gallu gweld nawr mae 3 tudalen mewn dirlun gyda ni. Nawr, beth dwi eisiau'r tudalen yma, yr ail tudalen a'r tudalen, tudalen yma yn dirlun a gadael y gweddill yn potread. Nawr, dyma beth dwi'n wneud. Mae angen I fi mynd I page layout, mae angen I fi mynd I breaks, ac beth dwi wedi gwneud ydy, dwi'n clicio ar y tudalen dwi eisiau troi mewn I dirlun. So, mynd I break, a dwi'n mynd lawr fan hyn a gweud next page. A wedyn, beth dwi'n wneud, dwi'n mynd I page orientation, a fi'n dewis landscape. Nawr, mae'n newid pob peth wedyn I dirlun, nawr ie. Nawr, fi'n gwasgu ar y tudalen yma, eto next page, a wedyn fi'n newid e I potread. Clico ar y tudalen ola, fi'n mynd I break, ac mynd lawr, next page, ac orientation, a gwasgu landscape. So nawr, mae gyda fi ambell I tudalen yn dirlun a wedyn y gweddill yn potread. Nawr, os mae gyda chi dull gwahanol I wneud e, neu os I chi eisiau cymorth I wneud unrhyw beth o gwbl, jyst cysylltwch arno fi ar e-bost ysgol at glantaf.cardiff.sh.uk. Okay? Diolch yn fawr.